In the last class, we have discussed quadratic forms and the metric representation of quadratic forms, and the canonical representation corresponds to a given quadratic form. ഇതെല്ലാം കഴിഞ്ഞ ക്ലാസ്സിൽ നമ്മൾ ഡിസ്കസ് ചെയ്തതാണ്. ക്വാഡ്രാറ്റിക് ഫോമിന് കറസ്പോണ്ടിങ് ആയി വരുന്ന മെട്രിക്സ് റെപ്രസെൻറ്റേഷൻ എക്സ് ഡാഷ് എ എക്സ്, ദെൻ അതിൻ്റെ ക്യാരക്ടറിസ്റ്റിക് റൂട്ട്സ്, മെട്രിക്സ് ഓഫ് ട്രാൻസ്ഫോർമേഷൻ എക്സെട്ര. ടുഡേ we discuss the nature of quadratic forms. Then this is an important section. Quadratic form is very important, and then important word, nature of quadratic forms. Then what do you mean by nature of quadratic forms means? You consider a quadratic form in two variables x and y. That is, consider q is equal to a quadratic form ax square plus by square plus 2hxy. Then this is a quadratic form in two variables x and y. And this representation ax square plus by square plus 2hxy is equal to matrix form x dash ax. X dash means x transpose ax. Then what is a? The matrix A is equal to matrix A H H G. A H H G in this, the diagonal elements A H H not G H B. Then the diagonal elements are the coefficients of x square and y square. Then A H, then this one half of the coefficient of xy H. Or for the corresponds to this quadratic form, the metric representation x dash ax where A is equal to this matrix. And again, let lambda 1 and lambda 2 are the characteristic roots or eigenvalues of this matrix. Lambda 1 and lambda 2 are the characteristic roots or eigenvalues of this matrix. Then what is the canonical form? Canonical form is lambda 1 x square plus lambda 2 y square. Okay? That means if this is a quadratic form in two variables, then A is equal to this matrix, and lambda 1 and lambda 2 are the characteristic roots. Then the corresponding canonical form is lambda 1 x square plus lambda 2 y square. Similarly, next we consider a quadratic form in three variables x, y and z. Quadratic form in three variables x, y and z, q is equal to ax square plus by square plus z square plus this time 2fyz 2gzx and 2hxy. Then this also has the matrix representation, or the matrix representation corresponds to this one is x dash ax. Then x dash ax is equal to where A is equal to the matrix corresponds to this transformation AHG HBF GFC. That means the diagonal elements are A, B and C. These are the coefficients of x square, y square and z square. Then you get FGH, coefficient of yz, half of the coefficient of yz, half of the coefficient of zx and half of the coefficient of xy. Or A is this matrix. Then since there are three variables, this quadratic form have three eigenvalues or three characteristic roots. Let lambda 1, lambda 2 and lambda 3 be the characteristic roots of this quadratic form. Then this quadratic form in the characteristic roots are lambda 1, lambda 2, lambda 3. And then lambda 1 and lambda 2 are characteristic roots. And then lambda 1, lambda 2 and lambda 3 are the characteristic roots. Then the canonical form is lambda 1 x square plus lambda 2 y square plus lambda 3 z square. And the index of this quadratic form. First index of the quadratic form. Index of the quadratic form is number of positive terms in the canonical form is defined as the index of the quadratic form. Lambda 1 x square plus lambda 2 x square y square is the canonical form. Similarly, lambda 1 x square plus lambda 2 y square plus lambda 3 z square. That is, times positive what we call index.
ഇനി എത്ര ടൈംസ് പോസിറ്റീവ് ആകുക എന്ന് പറഞ്ഞാൽ അതിൻ്റെ അർത്ഥം എന്തായിരിക്കുന്നതാണ്? ക്യാരക്ടറിസ്റ്റിക് റൂട്ട്സിൽ എത്ര എണ്ണം പോസിറ്റീവാണ്. ഇതിൽ ഒരെണ്ണം പോസിറ്റീവ് ആണെന്ന് വിചാരിക്കുക. ഇതിന് ലാംഡ 1 പോസിറ്റീവ്, ലാംഡ 2 നെഗറ്റീവ്. അങ്ങനെയാണെങ്കിൽ എങ്ങനെയാണ് വരുന്നത്? ലാംഡ 1 എക്സ് സ്ക്വയർ മൈനസ് ലാംഡ 2 എക്സ് സ്ക്വയർ വൈ സ്ക്വയർ എന്നായിരിക്കും, മൈനസ് ആയിരിക്കും. അത് പോസിറ്റീവായി വരുന്ന എണ്ണം എന്തായിരിക്കും? 1. Therefore index is equal to 1. Similarly, lambda 1, lambda 2 and lambda 3 are the characteristic roots. അതിൽ രണ്ടെണ്ണം പോസിറ്റീവ് ആണ് വിചാരിക്കുക. Then index of this quadratic form is 2. The number of positive terms in the canonical representation of a quadratic form is defined as the index of the quadratic form. Then next അടുത്ത ടൈം എന്താണ്? Signature. Signature or signatures. Signatures means അർത്ഥമാക്കുന്നത് the difference of the positive and the negative terms. അതായത് എത്ര പോസിറ്റീവ് എത്ര നെഗറ്റീവ് ആണോ അതിൻ്റെ ഡിഫറൻസിനെയാണ് വാട്ട് വി കോൾ ദ സിഗ്നേച്ചർ ഓഫ് ദി ക്വാഡ്രാറ്റിക് ഫോം. വാട്ട് ഈസ് ഇൻഡെക്സ്? ഇൻഡെക്സ് മീൻസ് ക്വാഡ്രാറ്റിക് ഫോമിനകത്ത് എത്ര ടൈം പോസിറ്റീവ് എന്നാണ്. അതായത് എത്ര ക്യാരക്ടർ റൂട്ട്സ് പോസിറ്റീവ് ആണോ അതായിരിക്കും ഇൻഡെക്സ്. നമ്മുടെ പോസിറ്റീവും നെഗറ്റീവും തമ്മിലുള്ള ഡിഫറൻസിനെയാണ് വാട്ട് വി കോൾ ദ സിഗ്നേച്ചർ ഓർ സിഗ്നേച്ചേഴ്സ് ഓഫ് ദി ക്വാഡ്രാറ്റിക് ഫോം. ഓക്കെ, ദെൻ നെക്സ്റ്റ് ദ പോസിറ്റീവ് ഡെഫിനിറ്റ്. ഇപ്പോൾ ഇതിനകത്ത് ലാംഡ 1 ലാംഡ 2 രണ്ട് ക്യാരക്ടർ റൂട്ട്സ് ആണ്. അത് രണ്ടും പോസിറ്റീവ് ആണ് ഇരിക്കുക. രണ്ട് പോസിറ്റീവ് ആണെങ്കിൽ we say this is equation is said to be positive definite. A quadratic form is x dash ax is said to be positive definite if all the eigenvalues of capital A are positive. അതായത് അതിൻ്റെ എല്ലാ ക്യാരക്ടേഴ്സ് റൂട്ട്സ് എന്തായിരിക്കും? പോസിറ്റീവ് ആവുകയാണെങ്കിൽ ആ എക്സ് ഡാഷ് എ എക്സ് എന്ന് പറയുന്ന ക്വാഡ്രാറ്റിക് ഫോം ഈസ് സെഡ് ടു ബി പോസിറ്റീവ് ഡെഫിനിറ്റ്. ദെൻ വാട്ട് ഈസ് നെഗറ്റീവ് ഡെഫിനിറ്റ്? എല്ലാം പോസിറ്റീവ് ആയാൽ പോസിറ്റീവ് ഡെഫിനിറ്റ് ആയിരിക്കും, ഗ്രേറ്റർ ദാൻ 0 ആയാൽ. സിമിലർലി ഇഫ് ഓൾ ദി ക്യാരക്ടറിസ്റ്റിക് റൂട്ട്സ് ഓർ ഈജൻ വാല്യൂസ് ഓഫ് ക്യാപിറ്റൽ എ, ദിസ് മാട്രിക്സ് ക്യാപിറ്റൽ എ ആർ നെഗറ്റീവ്, ദെൻ ദ ക്വാഡ്രാറ്റിക് ഫോം ഈസ് സെഡ് ടു ബി നെഗറ്റീവ് ഡെഫിനിറ്റ്. പോസിറ്റീവ് ഡെഫിനിറ്റ് ആയാൽ എല്ലാം പോസിറ്റീവ് ആയിരിക്കും, എല്ലാ ലാംഡയും പോസിറ്റീവ്. If all the lambda are negative, that is less than 0, then the quadratic form is said to be negative definite. In the positive semi-definite. Positive semi-definite means if all the lambda or characteristic roots or eigenvalues of A are positive and at least one is 0. എല്ലാ ക്യാരക്ടറിസ്റ്റിക് റൂട്ട്സും പോസിറ്റീവ് ആയിരിക്കും, ലാംഡ എന്തായിരിക്കണം? പോസിറ്റീവ് ആയിരിക്കും. ഏറ്റവും ചുരുങ്ങിയത് ഒരെണ്ണമെങ്കിലും എന്തായിരിക്കും? 0 ആയിരിക്കും. നമ്മുടെ ക്യാരക്ടർ റൂട്ട്സ് എങ്ങനെയാണ് വരിക? ഒരെണ്ണം 0 ഏറ്റവും കുറഞ്ഞത്, ബാക്കിയെല്ലാം എന്തായിരിക്കണം? പോസിറ്റീവ്. Then it is said to be positive semi definite. So okay, അതേപോലെ തന്നെ നെഗറ്റീവ് സെമി ഡെഫിനിറ്റ്. നെഗറ്റീവ് സെമി ഡെഫിനിറ്റ് എന്ന് പറയുന്നത് എന്തായിരിക്കുന്നതാണ്? എല്ലാ ക്യാരക്ടറിസ്റ്റിക് റൂട്ട്സും നെഗറ്റീവ്, അറ്റ്ലീസ്റ്റ് വൺ ഓഫ് ദി ക്യാരക്ടറിസ്റ്റിക് റൂട്ട് ലാംഡ ഈസ് 0. എന്നാൽ എല്ലാ ലാംഡകളും നെഗറ്റീവ് ആയിരിക്കണം, ഏറ്റവും ചുരുങ്ങിയത് ഒരെണ്ണമെങ്കിലും എന്തായിരിക്കണം? 0 ആയിരിക്കണം. അന്നേരം ക്യാരക്ടർ റൂട്ട്സ് എങ്ങനെയാണ് വരിക? 0, ബാക്കിയെല്ലാം എന്തായിരിക്കണം? നെഗറ്റീവ് ആയിരിക്കും. അങ്ങനെ വന്നു കഴിഞ്ഞാൽ that quadratic form is said to be negative semi definite. Then ഒന്നുകൂടെ പറയാണ്, പോസിറ്റീവ് ഡെഫിനിറ്റ്. പോസിറ്റീവ് ഡെഫിനിറ്റ് means all the characteristic roots of A, all the eigenvalues are positive, then it is said to be positive definite. Then negative definite, if all the characteristic roots or eigenvalues are negative, then it is said to be negative definite. ഇനി ഇതെന്തായിരിക്കുന്നതാണ്? all the character roots are positive greater than 0 and at least one of the lambda I is equal to 0 ആയിരിക്കും. ഏറ്റവും ചുരുങ്ങിയത് ഒരെണ്ണമെങ്കിലും എന്തായിരിക്കണം? 0യും ബാക്കിയുള്ളതും പോസിറ്റീവ് ആകുകയാണെങ്കിൽ അതാണ് പോസിറ്റീവ് സെമി ഡെഫിനിറ്റ്. സിമിലർലി നെഗറ്റീവ് സെമി ഡെഫിനിറ്റ്, all the lambda I are less than 0 and at least one is 0. എല്ലാ ലാംഡ ഐകളും എന്തായിരിക്കും? നെഗറ്റീവ് ആയിരിക്കണം, ഏറ്റവും ചുരുങ്ങിയത് ഒരെണ്ണമെങ്കിലും എന്തായിരിക്കണം? 0യും ആയിരിക്കണം. അങ്ങനെ വന്നാൽ ദാറ്റ് ഈസ് ഡിഫൈൻഡ് ആസ് നെഗറ്റീവ് സെമി ഡെഫിനിറ്റ്. ഇനി ഇൻഡെഫിനിറ്റ് പറയും. ഇൻഡെഫിനിറ്റ് എന്തായിരിക്കുന്നതാണ്? എല്ലാ ലാംഡകളും പോസിറ്റീവും എല്ലാ ലാംഡയും നെഗറ്റീവ് ആയിരിക്കണമെന്നില്ല. കുറേ എണ്ണം പോസിറ്റീവും അതുപോലെ സം ഓഫ് ദി റിമൈനിങ് വാല്യൂസ് ആ നെഗറ്റീവ് വരാം. അപ്പോൾ ഇതിനകത്ത് എന്തായിരിക്കുന്നതാണ്? ലാംഡ 1 പോസിറ്റീവ്, ലാംഡ 2 നെഗറ്റീവ് വന്നിരിക്കും. അതുപോലെ ഇവിടെ രണ്ട് ലാംഡ 1ഉം ലാംഡ 2 പോസിറ്റീവ്, ലാംഡ 3 നെഗറ്റീവ് വന്നിരിക്കും. അന്നേരം സം ഓഫ് ദി ലാംഡ റീജിയൻ വാല്യൂസ് ആർ പോസിറ്റീവ് and the remaining values are negative, then it is said to be an indefinite one. Then definite, positive definite, then index, positive definite, negative definite, positive semi definite, negative semi definite,
and indefinite. Indefinite means some of the eigenvalues are positive and the remaining values are negative, then the quadratic form is said to be indefinite. Consider this problem. Reduce the quadratic form 3x square plus 5y square plus 3z square minus 2yz plus 2zx minus 2xy. Reduce this quadratic form to the canonical form. The quadratic form canonical form like reduce. Discuss its nature. Then nature means nature positive definite, negative definite, semi-positive definite, semi-negative indefinite property. Then discuss its nature and moreover find the matrix of transformation. And a quadratic form and a canonical form like the matrix of transformation. Then it's very important. Either three variables and a quadratic form and the canonical form. And again, we have to discuss, or we shall discuss the nature of the quadratic form and matrix of transformations. Then the given quadratic form 3x square plus 5y square plus 3z square minus 2yz this value. Then compare it with the standard form. This is the standard form. Standard form is ax square plus by square plus cz square plus 2fyz plus 2gzx plus 2hxy. And my comparing. Compare what is the value of a? A means the coefficient of x square, that is a is equal to 3. Coefficient of y square, that is b is equal to 5. Coefficient of z square equal to c is equal to 3. Then coefficient, half of the coefficient of yz. Half of the coefficient of yz, coefficient of yz is equal to 2, minus 2. Then it's half of the coefficient is minus 2 by 2 is equal to minus 2. Okay, then g, half of the coefficient of zx. Here the coefficient of zx is equal to 2. Then what is half of the coefficient is 2 by 2 is equal to 1. That is g is equal to 1. And the coefficient of xy is 2x or h is equal to minus 2. Okay, then a and b values. Then what is the matrix of transformation? X dash ax. If x dash ax is the matrix of transformation, then A is equal to, matrix A is equal to A, B, C, diagonal elements, F, G, H. It is a symmetric matrix, A, H, G, A, H, G, H, B, F, H, B, F, then G, F, C, G, F, C. Now, A, H, G, then A, H, G, then H, B, F, HBF, this is the matrix of transformation. So not matrix of transformation, the matrix corresponds to the quadratic form. Then what is the characteristic roots? To find the characteristic roots, we write the characteristic equation. Characteristic equation is, equation of this matrix A is lambda I minus a, determinant lambda I minus a is equal to 0, or A minus lambda I, determinant of A minus lambda is equal to 0, both are same. The determinant of lambda I minus a, determinant lambda I minus a is equal to this matrix. Lambda minus 3, either minus plus 1, either minus 1, the minus minus 8 becomes 1, lambda minus 5, this becomes 1, minus 1, then 1, then lambda minus 3. This determinant is equal to 0. Now you determine lambda minus 3 into minor of lambda minus 3, and the minus 1 into a property which expand here. Then expand here, the characteristic equation is this one. Lambda cube minus 7 lambda square plus 38 lambda minus 36 is equal to 0. This is the expand this is the characteristic equation. Then characteristic equation is the third degree equation. There are three characteristic roots or eigenvalues. By trial and error method, first you have to find a characteristic root. Let lambda is equal to 2. If you take lambda is equal to 2, then 2 cube minus 11 into 2 square plus 38 into 2 minus 36. 80 minus 80 is equal to 0. That means lambda is equal to 2 and one characteristic root. In lambda characteristic root, 2 characteristic root by synthetic division.
ഡിവിഷൻ ഡിവൈഡ് ചെയ്യാൻ എന്നാൽ നമ്മൾ അപ്ലൈ ചെയ്യുകയാണെങ്കിൽ അതിൻ്റെ 3 ക്യാരക്ടറിസ്റ്റിക് റൂട്ട്സ് ലാംഡ 1 ഈസ് ഈക്വൽ ടു ദ സെക്കൻഡ് ക്യാരക്ടറിസ്റ്റിക് റൂട്ട് ഓഫ് ഈജൻ വാല്യൂ ലാംഡ 2 ഈസ് ഈക്വൽ ടു 3 ആൻഡ് ലാംഡ 3 ഈസ് ഈക്വൽ 6. ഇതാണ് ഈ തന്നിരിക്കുന്ന ഇക്വേഷൻ്റെ അല്ലെങ്കിൽ ഈ എ എന്ന് പറയുന്ന മെട്രിക്സിൻ്റെ 3 ക്യാരക്ടറിസ്റ്റിക് റൂട്ട്സ്. അത് ക്വാഡ്രാറ്റിക് ഫോം, ആ ക്വാഡ്രാറ്റിക് ഫോമിന് കറസ്പോണ്ടിങ് ആയി വരുന്ന മെട്രിക്സ് and again the eigenvalues of the matrix A is lambda 1 is equal to 2, lambda 2 is equal to 3 and lambda 3 is equal to 6. Then what is the index of the quadratic form? The number of positive terms in the canonical representation or in lambda 1, lambda 2, lambda 3 എത്ര എണ്ണം പോസിറ്റീവ് ആണോ അതാണ് എൻ്റെ ഇൻഡെക്സ്. ഇവിടെ എന്തായിരിക്കും എല്ലാം പോസിറ്റീവ് ആണ്. Therefore index of the quadratic form is 3. ഈ 3 ടേബിൾ പോസിറ്റീവ് ആണ്. And 3 ടൈപ്പ് പോസിറ്റീവ് ആണ്, എല്ലാ ലാംഡയും പോസിറ്റീവ് ആണെങ്കിൽ നമ്മൾ എന്ത് പറയും, ആ ഇക്വേഷൻ ഈസ് സെഡ് ടു ബി പോസിറ്റീവ് ഡെഫിനിറ്റ്. ഓക്കേ, അന്നേരം അതിന്റെ നാച്ചുറൽ ഓഫ് ക്വാഡ്രാറ്റിക് ഫോം എന്ന് പറഞ്ഞാൽ അതിന്റെ ഇൻഡെക്സ് 3 ആണ്. മോർ ഓവർ ദ ഗിവൺ ക്വാഡ്രാറ്റിക് ഫോം ഈസ് പോസിറ്റീവ് ഡെഫിനിറ്റ് ആണ്. എല്ലാ ലാംഡകളും ഗ്രേറ്റർ ദാൻ 0 ആണ്. എല്ലാ ലാംഡ 1 ലാംഡ 2 ലാംഡ 3 ആർ പോസിറ്റീവ്. ദാറ്റ് ഈസ് ദിസ് ഈസ് പോസിറ്റീവ് ഡെഫിനിറ്റ്. ഓക്കേ, പിന്നെ എന്ത് പറയുന്നതാണ് അതിന്റെ കനോണിക്കൽ ഫോം. Canonical form lambda 1, lambda 2, lambda 3 are the characteristics or eigen values. Then lambda 1 x square plus lambda 2 y square plus lambda 3 z square. That is the canonical form. Lambda 1 x square plus lambda 2 y square plus lambda 3 z square. That means lambda 1 is 2x square, lambda 2 3, 2x square plus 3y square plus 6z square. That is the canonical form. Canonical form means 2x square plus 3y square plus 6z square. Second, that is the canonical form. This is the matrix of transformation. Matrix of transformation is the eigen values corresponding to eigen vectors. Second, eigen vectors to find the eigen vectors, consider matrix lambda I minus a into x is equal to 0. Okay, lambda I minus a into x is equal to 0 means lambda I minus a this one into matrix x means x y z is equal to 0 0 0. Okay, so this equation let lambda is equal to 2. If we let lambda is equal to 2, then we get the eigen vector corresponds to lambda is equal to 2. So lambda is equal to 2 minus 3 minus 1. This one 1 minus 1, then 1. 2 minus 5 minus 3 1, then minus 1 minus 1, then 2 minus 3 minus 1, x y z is equal to 0. So again, simplify minus 1 1 minus 1. There row is minus 1 1 minus 1. And then minus x plus y minus z is equal to 0. Our equation of minus x plus y plus z is equal to 0. That means variables, there are 3 variables. 3 equations. And here two equations same are represented. This is minus x plus y minus z is equal to 0. This is also that equation minus x plus y minus z is equal to 0. And there are 3 variables, 2 equations. 3 variables, 2 equations are variable we get the character x is equal to a, x is equal to z is equal to a. Sorry, a x is if we let x is equal to a, then the characteristic vector corresponds to lambda is equal to 2 is this is a, this is 0, this is minus a. And then lambda a ke baar 1 the characteristic vector or eigen vector corresponds to lambda is equal to 2 is the a ke baar 1 ayal 1 0 minus 1. Ni ideypole thanne endu cheyunu ee equation athu edu kodukka lambda is equal to let lambda is equal to edu kodukku nammal 3 kodukku. Sorry alle lambda is equal to 3 കൊടുക്കും, അഥവാ ലാംഡ ഈസ് ഈക്വൽ ടു 6 കൊടുക്കും. അന്നേരം എന്ത് കിട്ടും? ബാക്കിയുള്ള 2 ക്യാരക്ടറിസ്റ്റിക് വെക്ടേഴ്സ് അഥവാ ഈജൻ വെക്ടറുകൾ. ഈജൻ വെക്ടർ കറസ്പോണ്ട്സ് ടു ലാംഡ ഈസ് ഈക്വൽ ടു 2. ലാംഡ ഈസ് ഈക്വൽ ടു 2 കറസ്പോണ്ടിങ് ആയിട്ടുള്ള ഈജൻ വെക്ടർ ഏതാണ്? ദിസ് വൺ 1 0 മൈനസ് 1. ദെൻ ഈജൻ വെക്ടർ കിട്ടി. ഈജൻ വെക്ടർ കിട്ടിയാൽ ദെൻ ഈജൻ വെക്ടർ കറസ്പോണ്ട്സ് ടു ലാംഡ ഈസ് ഈക്വൽ ടു ഈസ് 1 0 മൈനസ് 1.
then the normalized form. Then the normal form of this eigen vector. Normal form of this eigen vector means ഇതിനെ ഓരോന്നിനെയും എന്ത് ചെയ്യണം അതിന്റെ സ്ക്വയേഴ്സിന്റെ സം അതിന്റെ റൂട്ട് കൊണ്ട് ഡിവൈഡ് ചെയ്യും. എന്നാൽ ഇതിന്റെ സ്ക്വയർ 1, ഇത് 0, ഇത് 1, 1 + 1 2, റൂട്ട് 2 കൊണ്ട് ഡിവൈഡ് ചെയ്യുക. ഓക്കെ, ഇതാണ് നോർമലൈസ്ഡ് ഫോം എന്ന് പറഞ്ഞാൽ. അതിന് ഓരോന്നിനെയും അത് റൂട്ട് ഓഫ് ദി സ്ക്വയേഴ്സ് ഓഫ് ദി സം അങ്ങനെ ഡിവൈഡ് ചെയ്യുമ്പോൾ ഇതെന്തായിരിക്കും നോർമലൈസ്ഡ് ഫോം ഓഫ് ദിസ് ഈജൻ വെക്ടർ ഈസ് 1/√2, ഇത് 0/√2 -1/√2. So again, similarly, this is lambda I minus a into x is equal to 0. ഇതാണ് ഈജൻ വെക്ടർ ഇട്ടാണ് മാറുക. അതിനകത്ത് lambda is equal to 2 കൊടുക്കുമ്പോഴാണ് നമുക്ക് എന്ത് കിട്ടിയത് ഈ വെക്ടർ കിട്ടും. Similarly, you let lambda is equal to which is the next eigen value or characteristic root, lambda is equal to 3 ആണ്. ആ lambda is equal to 3 equation കൊടുക്കും. If lambda is equal to 3, then lambda minus 3, 3 minus 3, 0, 1, minus 1, this is 1, the 3 minus 5, minus 2, 1, then minus 1, 1, 0. ഇത് x, y, z. ഇതുപോലെ എന്ത് ചെയ്യണം, നേരത്തെ ചെയ്തതുപോലെ തന്നെ നിങ്ങൾ എന്ത് ചെയ്യുക, ഒരു എക്സ്പാൻഡ് ചെയ്യുക. അങ്ങനെ എക്സ്പാൻഡ് ചെയ്യുകയാണെങ്കിൽ യു ഹാവ് the characteristic vector or eigen vector corresponds to lambda is equal to 3. ഇതിനകത്ത് lambda is equal to 3 കൊടുക്കുക, അന്നേരം ആ ഇക്വേഷൻ സോൾവ് ചെയ്യുക. then we have the eigen vector is 1, 1, 1 എന്ന് കിട്ടും. okay, or the eigen vector corresponds to lambda is equal to 3 is this one, 1, 1, 1. then what is the normalized form? അന്നേരം normal form of this eigen vector means each is divided by 1 square plus 1 square plus 1 square, 3 into root. Each term or each vector is divided by √3. That is 1/√3, 1/√3, 1/√3. Or eigen vector corresponds to lambda is equal to 3 is this vector 1, 1, 1. And the corresponding normal form is 1/√3, 1/√3, 1/√3. So okay. And then similarly, the eigen vector corresponds to lambda is equal to 6. Put lambda is equal to 6. Lambda is equal to 6 ആയതെന്തായിരിക്കും? 6 minus 3, 1 minus 1, 1, 6 minus 5, 1, 1, then minus 1, 1, 6 minus 3, 3, x, y, z. അതൊന്ന് സോൾവ് ചെയ്യാം. അങ്ങനെ സോൾവ് ചെയ്യുകയാണെങ്കിൽ യു ഹാവ് ഏത് കിട്ടുന്നത് ഇങ്ങനെ കിട്ടും. ഈജൻ വെക്ടർ കറസ്പോണ്ട്സ് ടു lambda is equal to 6 is. അത് നിങ്ങൾ ചെയ്ത് നോക്കും. അത് ചെയ്ത് നോക്കി എന്തായിരിക്കുന്നതാണ് 1 minus 2, 1. Okay, 1 minus 2, 1 ആയാൽ then the normal form of this is ഇതിന്റെ സ്ക്വയേഴ്സിന്റെ സം 1 minus 2 square 4 plus 1 square 1, then 4 plus 2 6, അതിന്റെ റൂട്ട് എടുക്കുക √6. therefore the normalized vector is 1/√6, then minus 2/√6 and 1/√6. അന്നേരം ഇത് ഏതാണ് lambda is equal to 2 corresponding ആയി വരുന്ന normalized vector. This is lambda is equal to 3 ക്ക് corresponding ആയി വരുന്ന normalized vector. This is lambda is equal to 6 ന് corresponding ആയി വരുന്ന normalized vector. Okay, അതാണ് ഇത് √2, ഇത് 3 ക്ക് corresponding ആയിട്ട് താഴെ വരുന്ന ടൈംസ് √3, ഇതെന്തായിരിക്കും റെഫറൻസ് 6. ഇനി ഇത് കോളങ്ങളായി വരുന്ന മെട്രിക്സ് എടുക്കും. അതായത് ആ നോർമലൈസ്ഡ് വെക്ടർ കോളങ്ങളായി വരുന്ന വെക്ടർ മെട്രിക്സ്. then matrix B is equal to then ഒന്നാമത്തെ റോ 1/√2, 0 minus 1/√2, 1/√2, 0 minus 1/√2. The second vector means second column രണ്ടാമത്തെ വെക്ടർ 1/√3, 1/√3, 1/√3, 1/√3, 1/√3, 1/√3. And the third vector or third column means eigen vector, normalized eigen vector corresponds to lambda is equal to 6. That is 1/√6 minus 2/√6 and 1/√6. So again, this is the matrix of transformation P. Then what is the given quadratic form? The given quadratic form is this one, 3x² plus 5y², then this one. Which are the characteristic roots 2, 3 and 6. Then what is the canonical form? Corresponds to this quadratic form. Then lambda 1 x² plus lambda 2y² plus lambda 3z². That is 2x², lambda 1, 3 lambda 2, then 6. That is 2x² plus 3y² plus 6z² is the canonical form. And this is the matrix of transformation. And the index means the number of positive terms in the canonical representation. ഇതെല്ലാം പോസിറ്റീവ് ആണ്. അഥവാ എത്ര ഈജൻ വാല്യൂസ് പോസിറ്റീവ് 3, ഇൻഡെക്സ് ഈസ് 3, ആൻഡ് മോറോവർ ഓൾ ദി ഈജൻ വാല്യൂസ് ആർ പോസിറ്റീവ് ഓർ ദിസ് ഈസ് പോസിറ്റീവ് ഡെഫിനിറ്റ്. എന്നാൽ ഈ ഒരു പ്രോബ്ലം ഇതുപോലൊരു പ്രോബ്ലം ഉറപ്പായിട്ട് വരുന്നതാണ്. അറ്റ്ലീസ്റ്റ് ഇതൊക്കെ വെരി ഇമ്പോർട്ടൻ്റ് ആണ്. ഇത് നിങ്ങൾ അതുപോലെ എഴുതി തന്നെ പഠിപ്പിക്കുക.
പഠിക്കാൻ മാത്രമല്ല ഈ രണ്ട് വാല്യൂസ് നമ്മൾ ചെയ്തിട്ടില്ല, അതിൽ കംപ്ലീറ്റ് ആക്കുകയും വേണം. നെക്സ്റ്റ് ഈ പ്രോബ്ലം, റെഡ്യൂസ് ദ ക്വാഡ്രാറ്റിക് ഫോം 2x1 x2 plus 2x1 x3 minus 2x2 x3. That means കഴിഞ്ഞ പ്രോബ്ലത്തിനകത്ത് ടൈംസ് എന്തായിരിക്കും? എക്സും വൈയും സെഡുമാണ്. ഇവിടെ അതിന് പകരം ഇൻ ദിസ് പ്രോബ്ലം ദ വേരിയബിൾസ് ആർ x1 x2 ആൻഡ് x3. അന്നേരം ഏതെല്ലാം x1 സ്ക്വയർ അഥവാ x സ്ക്വയറിൻ്റെയും y സ്ക്വയർ z സ്ക്വയർ അഥവാ x1 സ്ക്വയർ x2 സ്ക്വയർ x3 സ്ക്വയർ ആ ടൈംസ് ഇല്ല. Then you compare with the standard form, which is the standard form in 3 variables, quadratic form ax square plus by square plus cz square. Then that is ax1 square plus by1 square plus cz1 square. The next step 2fyz. 2fyz means ഇവിടെ 2f y ക്ക് പകരം എന്താണെന്ന് അറിയാമോ? xyz, y ക്ക് പകരം x2 x3. പിന്നെ 2gzx. 2gzx means 2g x2 x3. And again 2hxy. 2hxy means here x and y എന്ന് പറയുമ്പോൾ x1 x2. എന്നാൽ ഇത് x1 x2 that means 2hxy. ഇത് ഏതിൻ്റെ ടൈമാണ്? x1 x3. അതായത് g. This is f. f ന്റെ ടൈമല്ല. f means 2fyz. എക്സും വൈ സെഡും ആകുമ്പോഴത്തേക്കും വൈയുടെ വാല്യൂ x2, സെഡിന്റെ വാല്യൂ x3. എന്നാൽ കമ്പയർ ചെയ്താൽ what is a coefficient of x1 square 0, coefficient of x2 square അഥവാ y square 0, coefficient of x3 square 0. Then what is h? h is equal to half of the coefficient of xy. xy means here x1 x2, that is 1. Then f, half of the coefficient of yz. yz means here x2 x3 minus 2 അതിന്റെ പകുതി minus 1 and g is equal to 1. So okay, എന്നാൽ തന്നിരിക്കുന്ന പ്രോബ്ലത്തെ എന്ത് ചെയ്തു? ആ സ്റ്റാൻഡേർഡ് ഫോമുമായി കമ്പയർ ചെയ്തിട്ട് എയും ബിയും സിയും ജിയും എച്ചും എഫും. Then what is the matrix representation corresponds to this quadratic form? Matrix representation is x dash ax, where a is equal to the matrix corresponds to the symmetric matrix a h g. Here also a h g, HBF, HBF, GFC, GFC. അങ്ങനെ എ ബി സി ഡയഗണലായി വരുന്നത് എക്സ് സ്ക്വയറിൻ്റെയും വൈ സ്ക്വയറും സെഡ് സ്ക്വയറും. പിന്നെ മുകളിലോട്ട് എഫ് ജി എച്ച്, ഇപ്പുറത്തേക്ക് എഫ് ജി എച്ച്. then അങ്ങനെ എടുക്കുകയാണെങ്കിൽ എ the h is equal to 1, g is equal to 1, a h g. then hb minus 1, ഇത് 1 f c. ഈ മെട്രിക്സ് ഇനി എന്താ വേണ്ടത്? The characteristic equation. Okay, the characteristic equation of this matrix A. This matrix A is equal to determinant lambda I minus A is equal to 0. When determinant lambda I minus A is equal to 0 means determinant lambda I means lambda 0 0 0 lambda 0 0 0 lambda matrix. Lambda I minus A is equal to this one. Determinant lambda minus 0 with a minus 1. This time minus 1, lambda minus 0, minus 1 എന്നുള്ളത് പ്ലസ് 1, മൈനസ് എ എടുക്കുമ്പോൾ ഇത് മൈനസ് എ മൈനസ് 1, ഇത് മൈനസ് ഓഫ് മൈനസ് പ്ലസ് 1, ലാംഡ മൈനസ് 0. അങ്ങനെ ഇതിൻ്റെ ഈ ഡിറ്റർമിനന്റ് എക്സ്പാൻഡ് ചെയ്യുക. ഇഫ് യു എക്സ്പാൻഡ് ദിസ് ഡിറ്റർമിനന്റ് യു ആർ ഇങ്ങനെ കിട്ടും. ഇത് എക്സ്പാൻഡ് ചെയ്ത് നോക്കുക, ബുക്കിൽ തന്നെ ചെയ്യുക. എന്തായാലും ലാംഡ ക്യൂബ് മൈനസ് 3 ലാംഡ പ്ലസ് 2 ഈസ് ഇക്വൽ 0. ശരി, ഇത് എക്സ്പാൻഡ് ചെയ്താൽ ലാംഡ ക്യൂബ് മൈനസ് 3 ലാംഡ പ്ലസ് 2 ഈസ് ഇക്വൽ 0. Then ഇത് സോൾവ് ചെയ്താൽ എന്ത് കിട്ടും? അതിൻ്റെ ക്യാരക്ടറിസ്റ്റിക് റൂട്ട്സ്. then the ഈജൻ വാല്യൂസ് ഓർ ക്യാരക്ടറിസ്റ്റിക് റൂട്ട്സ് ആണ്. അതിനെ നമ്മൾ ട്രയൽ ആൻഡ് എറർ മെത്തേഡിൽ ഒരു റൂട്ട് കണ്ടുപിടിക്കുക. ട്രയൽ ആൻഡ് എറർ മെത്തേഡിനകത്ത് ഈ ഫിഗർ ലാംഡ ഈക്വൽ 1 കൊടുക്കുക. ലാംഡ ഈക്വൽ 1 കൊടുത്താൽ ഇത് 1 + 2 3, ഇത് -3 0 കിട്ടുമല്ലോ. എന്നാൽ ലാംഡ ഈക്വൽ 1 എന്തായി? ക്യാരക്ടറിസ്റ്റിക് റൂട്ടായി. സിന്തറ്റിക് മെത്തേഡ് ഡിവൈഡ് ചെയ്യുക. അന്നേരം ഇങ്ങനെ കിട്ടും ദ ക്യാരക്ടറിസ്റ്റിക് റൂട്ട്സ് ഓർ ഈജൻ വാല്യൂസ് ആർ 1 and -2. That means 1 is lambda is equal to 1 is a double root ആണ്. അന്നേരം 1 ഉം -2. ഇനി ലാംഡ is equal to 1 -2 ക്യാരക്ടറിസ്റ്റിക് റൂട്ട്സ് ആയാൽ അതിനകത്ത് നോക്കിക്കുക, ക്യാരക്ടറിസ്റ്റിക് റൂട്ട്സിൻ്റെ പ്രത്യേകത എന്താണ്? എല്ലാം പോസിറ്റീവ് ആണോ? എല്ലാം നെഗറ്റീവ് ആണോ? അതുമല്ല, ഇത് രണ്ടും പോസിറ്റീവ് ആണ്. ഇതെന്തായിരിക്കും? നെഗറ്റീവ്. എന്നാൽ സം വാല്യൂസ് ആർ പോസിറ്റീവ് ആൻഡ് certain other values ആർ എന്തായിരിക്കണം? നെഗറ്റീവ്. കുറേ വാല്യൂസ് പോസിറ്റീവും ബാക്കിയുള്ള വാല്യൂസ് നെഗറ്റീവുമായാൽ നമ്മൾ എന്ത് പറയും? എല്ലാ വാല്യൂസും പോസിറ്റീവായാൽ
പോസിറ്റീവ് ഡെഫിനിറ്റ്. എല്ലാം നെഗറ്റീവായ നെഗറ്റീവ് ഡെഫിനിറ്റ്. ഇനി 0 കൂടി വരുമെങ്കിൽ അത് സെമി പോസിറ്റീവ് ഡെഫിനിറ്റും സെമി നെഗറ്റീവ് നെഗറ്റീവ് ഡെഫിനിറ്റും. ഇനി കുറേ എണ്ണം പോസിറ്റീവ് കുറേ എണ്ണം നെഗറ്റീവായ therefore the given quadratic form is indefinite. അല്ലേ? കാരണം ഇത് രണ്ടും പോസിറ്റീവാണ്, ഇതെന്തായിരിക്കും നെഗറ്റീവാണ്. therefore this quadratic form is indefinite. Then what is the canonical form? Canonical form lambda 1 lambda 2 lambda 3 കിട്ടിക്കഴിഞ്ഞാൽ lambda 1 lambda 2 lambda 3 കിട്ടിക്കഴിഞ്ഞാൽ the canonical form is given by lambda 1 x square plus lambda 2 y square plus lambda 3 z square. ഇവിടെ ലാംഡയുടെ വാല്യൂ എത്രയാണ്? 1. that means ഇവിടെ x അല്ല, x ന്റെ പകരം എന്താണ് x1 എന്നാണ്. then the canonical form is x1 square plus x2 square minus 2x3 square. That is the canonical form is lambda 1 x1 square plus lambda 2 x2 square plus lambda 3 x3 square. That is x1 square plus x2 square minus 2 x3 square. This is the canonical form. Then what is the index? Index of the given quadratic form is number of positive times into index is equal to 2. Then what is the nature? The nature means the given equation is indefinite. The given quadratic form is indefinite. You need to find the eigenvectors. Then to find the eigenvector, consider lambda I minus a into x is equal to 0. Second, lambda I minus a into x is equal to 0. The eigenvector corresponds to lambda is equal to eigenvectors eigenvalues 2 1 1 1. The eigenvector corresponds to lambda is equal to 2. അതായത് lambda I minus a into x is equal to 0 lambda is equal to 2 എന്ന് കൊടുക്കുക. അന്നത്തെ പാട്ട് നിങ്ങൾ ചെയ്തു നോക്കുക. Then you will get the eigenvector corresponds to lambda is equal to minus 2 is minus 1 1 1. അത് കംപ്ലീറ്റ് ആണ്. ഇനി അത് കിട്ടിക്കഴിഞ്ഞാൽ what is the normalized form? The normalized form is ഇതിൻ്റെ സ്ക്വയേഴ്സിൻ്റെ സം എടുക്കും, അത് 3 കിട്ടും. 1 square plus 1 square plus 1 square അതിൻ്റെ റൂട്ട് ഇതാണ് -1/√3 1/√3 then 1/√3. Then the characteristic vector or eigenvector corresponds to lambda is equal to -2 is this one, and the corresponding normalized form is this one. Similarly, then eigenvector corresponds to lambda is equal to 1. Eigenvector corresponds to lambda is equal to 1 ആകുമ്പോൾ ഇതിനകത്ത് എന്ത് ചെയ്യാം? lambda I minus a into x is equal to 0 lambda is equal to 1. Then you have the eigenvector corresponds to lambda is equal to 1 is ഒരു value 1 0 1, and the normalized form ഇതിന്റെ സ്ക്വയേഴ്സിന്റെ സം 1 square plus 1 square 0 square കൂട്ടും എന്തായിരിക്കുന്നതാണ് √2. that is normalized vector is 1/√2 0/√2 1/√2. okay. Similarly അടുത്ത lambda is equal to 1 ആണ്, റിപ്പീറ്റഡ് റൂട്ട് ആണ്. ആ lambda is equal to 1 എടുക്കുകയാണെങ്കിൽ അതിനെ കറസ്പോണ്ടിങ് ആയിട്ടുള്ള eigenvector lambda is equal to 1, then the eigenvector is this one 1 2 -1. then the corresponding normalized form 1 square plus 2 square plus minus 1 square is equal to √6. So that is 1/6 2/6 minus 1/6. അങ്ങനെ എന്താ കിട്ടി? ക്യാരക്ടറിസ്റ്റിക് വെക്ടേഴ്സ് കിട്ടി, അതിനെ നോർമലൈസ്ഡ് ഫോമുമായി. അത് ഓരോന്നും കോളങ്ങളായി വരുന്ന മെട്രിക്സ് എടുക്കും. That means this is the normalized vector, this is the matrix of transformation P, or P is given by the 1 minus 1/√3 lambda is equal to -2 ന് corresponding ആയി വരുന്ന normalized vector, lambda is equal to 1 ന് corresponding ആയി വരുന്ന normalized vector, ഇത് lambda is equal to 1 ന് corresponding ആയി വരുന്ന normalized vector. or this matrix P is equal to this one minus 1/√3 1/√3 1/√3. This is the normalized vector corresponds to lambda is equal to 1. This also the normalized vector corresponds to lambda is equal to 1. or this is the matrix of transformation. This matrix of transformation ഈ കണക്കും is very important. ഇതുകൂടെ ആകുമ്പോഴത്തേക്കും നമുക്ക് എന്താ പറയുക, ആ ക്വാഡ്രാറ്റിക് ഫോം എന്നുള്ള ആ സെക്ഷനും കഴിയുകയാണ്. അഥവാ നമുക്ക് സെക്കൻഡ് സെമ്മിനുള്ള മുഴുവൻ ടോപ്പിക്കുകൾ ഏകദേശം എന്തായിട്ടുണ്ടാവും, കവർ ചെയ്തിട്ടുണ്ടാവും.